Balalar bu bizim kelecegimiz. Alimlerniñ aytqanına köre, olarnıñ terbiyesini evlât dünya yüzüni körmezden evel başlamaq kerek. Ve bizim maqsadımız olarğa din terbiyesini bermektir, deyler merasim teşkilâtçıları. Tedbir Qırım musulmanlar müftisi acı Emirali Ablayevniñ çıqışınen başlandı. Eñ birinci istegimiz ve düşüncemiz ne edi? Dinimiz, milletimiz ve milletimizniñ de kelecegimizniñ milliy iradesi çoq küçlü olmasıdır. Men çoq memnunım, bugünki analarımız diyecem, dört-beş balası olan qadınlarımıznıñ, ocalarımıznıñ o qadar qoranta büyük bala-çağasından çoq olmasına rağmen, biñlerce, biñlerce şükürler olsun, çünki böyle bir analarımız var eken, böyle bir yetişen ocalarımız var eken, inşallah, ne yolda qalarıq, ne aç qalarıq, ne çıplaq qalarıq. İnşallah, bu Vatanda devam eterek yaşamamıza dinimiz, dilimiz hepsi çoq inkişaf etecektir, bu millet yaşayacaqtır ve her kese de yaşatmaya da ögretecektir. Faydalı ilim leyhasınıñ kuratorı, din ocası Zeyneb Bairova bu kibi işni becermege ğaye nasıl peyda olğanını ayttı. Bu yarışta bizim bütün ocalarımız diniy terbiye ve diniy tasil berüvde nasıl bir metodlar qullanmaq kerek olğanı aqqında ve asıl olaraq bu metodikalarnıñ özlerini uydurıp çıqarıp, bizim ögümizge taqdim etecek ediler. Ve bu üç ay keçti. Bizler bu ocalarımıznıñ yapqan bütün bu metodik qullanmalarını közden keçirdik. Ve bugün, inşallah, olarnıñ arasından eñ güzellerini saylap, olarnı taqdirlecekmiz, olarğa ediyeler berecekmiz. Bu metodik qullanmalarnı Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ episi ocaları yapmağa qarar berdiler. Olar oyun tarzında dinge balalarnıñ diqqatını celp etip, terbiye bereler. Bağçasarayda din kurslarını alıp barğan oca Emine Asanova bu işke büyük ğayret ile yanaşqan ocalardan biridir. Bir musulman içün, elbette, er vaqıt sevap qazandırğan şeylerdir. Çünki Peyğamberimiz aytqanı kibi, kim bir yahşılıq başlasa, bu yahşılıqnı devam ettirgen er kes içün de sevap qazana. İnşallah, men bilesem, bugün bu böyle tarihte, küçük tarihimizde Qırım içün, balalarımız içün yapqanımız küçük bir adım, lâkin kelecekte bu daa güzel şeylerge yol açacaq. Çünki bar olğan bir şeyniñ üstüne endi bir şey uydurmaq daa qolaydır. İç olmağan alda, sanki bir sahrada edik, iç bir şey yoq edi, ne qırımtatarca bir malümatlar din aqqında. Amma şimdi az-çoq endi bular bar ve inşallah devamı daa da güzel kelecek, men bilesem. Din ocaları tarafından azırlanılğan metodik qullanmalarnıñ episi prezentatsiya şeklinde taqdim etildi. Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ üyken din ocaları ise ğaliplerni belgilediler ve bu qullanmalar Qırım boyunca faaliyet köstergen diniy maarif derslerinde qullanılacaq. Fadime Seytmamut, Edem İsmailov, Millet içün.